Ja, man, kjemen se, ha? Sag mal. Ребята, откройте, откройте, мы здесь, мы здесь, откройте нам. Ja, Kumpel, schon einer. Ребята, откройте, откройте, мы здесь. Ja, pass auf. Jetzt werd des unten uffa gehn. Brauch dringend Heilung. Meine Güte. Und dann muss ich erstmal wieder schießen. XP2. Spezialzelle. Wer is denn do drin? Jawohl. Klopf, klopf. Ja, so, her. Hört ihr nicht. Also, wie klappt das? Der fällt ja gar nicht um. Der hat noch mich gehaut. Aber wahrscheinlich muss ich in den Keller, oder? Zur Spezialzelle. Aha. Hat leider zerbröselt. Den guten Mo. Ja, meine Energie is schon wieder futsch. Дай паха, кусается! So, mal. So, los. Оставьте то на меня, я его достану. Поймал я его. В натуре. Scheiße, von alle Seiten. Ja, Freunde, schaut mal, Vierer. Dann tu ich mich ein bissel leichter. Jawohl. Ja, er da hinten. Der traut sich noch nicht ganz. Ja, Medikit, nix. Ja, das war schön. Westen. Что делаем тут? Ja, so mal. XP2 hat er gesagt. Помогите нам! Alter, nicht quatschen, umschauen. XB8. Nummer 7. Da, Mann. Ich hoffe, Sie sind Pjotr Sokolov, der Sohn von Jewgeni. Да, ja, das bin ich. Danke. Sie haben mich in letzter Minute gerettet. Aber was wollen Sie von mir? Abdul Hamid. Oder Kabir, wenn Sie wollen. Wenn Sie wegen ihm hier runtergeklettert sind, müssen Sie einen ganz schönen Hass auf ihn haben. Er versuchte mich zu töten. Ihr Vater rettete mir das Leben und erzählte, Sie hätten noch eine Rechnung offen mit Kabir. Das stimmt. Kabir ist in seinem Kosmodrom. Und Sie werden mich da reinbringen. Да, damals fand ich als Wärter eine Sicherheitslücke. Aber ich behielt dieses Geheimnis für mich. Könnte mal nützlich sein. Das war sehr klug. Können Sie laufen? Wir müssen hier raus. Ich versuch's. Pass uff, vun Piotr hab ich. Jetzt muss ich grad in ein Stück rauskommen. Piotr, da sin mer. Ja, ich weiß ja net. Kimmt der aa? Wie schaut denn aus, Mann? Geht der mit? Ja gut, wird schon gehen, oder? Wenn er mag. Jetzt bin ich gleich e bissel knapp bei Munition. Ja, nimm die hier. Die tut genauso. Wo is er? Da is zu. Scheiße. Okay, ich muss doch irgendwie raus. Ja, Mann, da bin ich schon wieder. So, man kennt sich nur aus. Pass uff, was sagt man da? Eine Biese. Ja, Leit. Eine war's e bissel leichter. Ja, ich hab gesagt, fliegen geh. Pass uff, die Zellen bei A. Moment, gehn mer net rein. Wobei. Wobei, stimmt jo. Da muss ich hinter. Откройте двери! Wer? Ach so. Net do außer? Ja gut. Schlüssel weiß net. Ja, pass auf, da sin ma wieder. Bin ich reingekommen? Von da? Nein. Von da hinten. Scheiße, das hab ich gedacht. Den ganzen Weg zurückrennen. Moment. Da net. Scheiße. Wart einmal. Ich vermute, dass ich irgendwo anders raus muss. Откройте, откройте! Ja, das heißt wieder zurück zum Piotr. Помогите нам! Wart einmal. Da waren ma. Oder mit da oben? Wahrscheinlich nicht, oder? Scheiße. Die hängen selber im Loch schon. Also hier, der Mann, ich muss da raus. Wird der schönste Weg gewesen. Aber da ist zu. Aber Schlüssel ist auch nicht drin. Was haben wir denn da? Das ist aber richtig. Ja, mal, warte mal. Ich hätte fast erschossen. Warte! Ja, Mann, geh in Deckung. Ja, wo ist er? Ach so. Die lässt natürlich mich die Drecksau mache. Man, blöd ist es auch nicht. Oh Gott, schon.